Абон Уӕрӕсейы бӕрӕг кӕнынц театрты бон. Цӕгат Ирыстоны хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз ӕмӕ парламенты сӕрдар Алексей Мачнев арфӕйы ныхӕстӕ ракодтой нӕ республикӕйы театрты кусджытӕн сӕ профессионалон бӕрӕгбоны фӕдыл. Хуыздӕртӕн бӕрнон кусджытӕ саккаг кодтой кадджын хӕрзиуджытӕ. Афтӕмӕй нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕджы уынаффӕмӕ гӕсгӕ Цӕгат Ирыстоны адӕмон артисты ном хӕсдзысты ирон театры артисттӕ Битарты Алыксандр ӕмӕ Хъамыхъоты Зембат. Республикӕйы сгуыхт артисты ном радтой Хӕлардзинады хӕдзары методист Хъӕбӕлоты Русланӕн. Ӕдӕппӕтӕй республикӕйы сгуыхт артисты нӕмттӕй схорзӕхджын кодтой аст адӕймаджы. Уыдон сты уырыссаг ӕмӕ ирон театры артисттӕ. Фараст адӕймагӕн та радтой кады гӕххӕттытӕ. Именно культура формирует нашу среду, то есть какие мы есть. Добрые, злые, ненавидящие друг друга. Поэтому, если вот рассматривать сегодняшний день, наши достижения там, в экономике, в образовании, в науке, то это следствие вот того культурного прогресса, который был в нашей республике в 19-м, начале 20 века. И вы с достоинством несете вот то самое ценное, что у нас есть. Большое вам за это спасибо.